Anggo Jesus, dung diida disi inanai dohot sisean haholongan ni rohanai di labungna, di dok matu inanai, di mainang anak mi, dungi di dok matu sisean nai, di mainang mi. Yohanes 10 sia ayat 26 sahatu 27. Gatung do Tuhan Yesus dihau pinor silang. Oma obas nasa hulum ni hulumna di sejarah ni Portibion. Di sonma di tahun Tuhan Yesus na berni ni naroko. Alai nang pesongoni berni na diai. Dan dihalupahon kewajiban na maradupon inana. Sanga dope ibana mamikirhon taringo tungulu siganupari ni inanai. Atik pe ditiki nama bernit di taong. Tang tarpasari sari hos sabi inanai sahalion. Di pasahat ma inanai tu sisean haholongan ni rohana. Marhitei nunga diulahon ibana be kewajiban na parpudii. Nunga sonang berohana mana dikon inanai. Jongjong dosi Maria dituruni silangi, dang margelo, dang margogo, dang tarbahes sama nangaha. Sedia lomo manian rohana, aut surah haurupani bana anak nai marsitaunon. Sedia lomo manian rohana, mamorsan, manuhuk, mangapehon tu abarana si taunoni. Sadia lomo manian rohana mangalehon anak nai minum. Dinaji nouhon na maua sao. Alai i pedang tarbahesa. Atik penian hak nisada inado mangalehon minum anak konna. Ikut dilabung na duau molo maruju ngoluna. Ido huroa na marsigorgor di bagasan rohani si Maria. Patarma di son holong ni rohani sadaina tu yanak konna. Dinamalgip-algip ujui si Ismail di parhorsihan. Tang tarpaida-ida ni si Hagar ibana. Dungi dipiakon si Hagar ma ibana diturun ni Rabai. Dipadau madirina. Ai so tarpaidasa anak nai malgip-algip. Anggo si Maria dang tartadi kosa anak nai. Balganai paru kiloni di bagasan rohani si Maria. Dadi do suru-suruani do ujui. Naguaron ma anak nai, anak na tumimbul. Deso marukil si Maria di bagasan rohana. Di dia do ho na tumimbul. Umogo do labang si tolu-toluon. Mangalohot ton anak montu silangi sian ho. Pasobom mudo anak mi mar sikor-sikor disilangi. Alai gatung pe ibana disilangi. Asadoho do inanai malua sian hamatean saliling ni lilingna. Labat mace labat si tutudo tuat si Maria sian dulu Golgata. Naing mulak tu huta Jerusalem. Imahuta naung tinangisi ni Tuhan Yesusi. Ditukoli si Johannes do ibana dinamardalani. Ainunga suda guguna. Hinorhon ni balga ni arsa ni rohana madodoni ibana. Macai sip marsilonging. Macai hohom si tutudo dalani. Jala makolom do mata ni ari. Makohom dohot hahulomon nama bain mabiar sudihalak. Gajang do dalani
jala songon nama detuk do. Di namar dalani si Maria targobar mamuse di si malolongna anak haholongan ni rohanai, anak nana somar salai ditikin akok tugul kata. Molona yang terpajal sada halak parjahat dan pola ibana manuhuk silangna. HP anggu anak nana somar salai ikon ibana sadiri do mamorsan silang nai. Targobar ma di si malolong na binahen ni aka pangaliay dohot pangarehe itu anak nai. Manang napiga hali ditijuri anak nai, manang napiga hali dilisikon halak tali na marsuga tu anak nai. Diuji do mamilangi alai alani jojo na dang taretong sa. Naboy ingoton na ima manang pigahali anak nai tukap. Hinorhon ni lojana, hinorhon ni naso tarporsan na be silang na dukduki. Pola do pitu hali ibana say martukapan. Targobar do di si malolong ni si Maria. Molodung tukapan anak nai. Say pitor adung do narade mangalising tanggurung nai. Ganup ditijuri anak nai. Ganup honalicing. Ganup singgalak. Saya pitor mangiking do dihilala. Saya pitor ditutup do si malolong na. Nunga magopo ate-ate ni si Maria. Nunga mahiyang parilu-iluan na. Songon na hona tobom hapur siyaon na. Dan barani beba na makirim. Hohom do si Johannes manukoli ibana. Nunga dietong songon inana. Jala diboto do. Nasotuk hata laho mangapuli rohana. Naung magupui, naung marosaki alani arsak. Dung leleng didok si Maria matu si Johannes, sirpang majolo hita tu Getsemani. Lau manasida na dua tupor laki, masai lungu dodisi. Getsemane, inganan paru kilon di Tuhan Yesus diborngin na salpu. Hirana adong no di peo pakahau, akaraba-raba, sude tahena adong di porlaki. Hirana adong do di peo sian Tuhan Yesus, ay nasida mana mamereng paru kilon buluni. Macay lungun si tutudo porlaki, dinama mulsi nasida. Hape, topuma dibegi nasida sada suara na tumatangis, namo kikokik. Dahulan nasida HP di porlaki, dibereng nasida masada ina namar tujung-tujung, manukap jala tumatangis. Aha na tinangis sommuna, ninna si Maria manukun, nunga mate anakku, ninna inai mangalusi, tarsingok mamuse si Maria, tu si taononna, jala di dokma di bagasan rohana, daksa dia HP parti naunukon, jalan naung patik do di portibio koroa, naikom matean anak sada ina, naung hea mangabing dakdanak. Dina dipadirgak inai si majucung na mamereng si Maria, songon naboy madijaha, di bagasan rohani si Maria, di sukum ma, ay behahu roa, dia lusi si Maria ma, songo kamu do au sada ina, namate anak, namate do anakku di pajalhon halak di hau pinor silang. Tarsongo mainai ubegesa, jala di dokma di bagasan rohana, saparti nauna do HP hami. Dung so nasida satokin masih pikir hon na di bagasan rohana be, di papuas
Inai mana di bagasan rohana tu si Maria, di dokma, anakku pe, tong dosongon anak mi, mate hona toru, mate hona bura, di sukun si Maria ma ina odeng, ise huroa guarni anak mi, tukima ina odeng mangalusi, si Judas, dua ina nama si taonon, narap matean, nasada mate anakna na somarsala, nasadanari mate manikot anakna ala dijehehon Tuhanna. Si taonon ni ina dia do nau borat hamuale akaina, dahu boto au boi dihilala hamu pakilalan nasida. Odo nahu boto dang terpatudos natinaon ni ida na duai tu natinaon ni Tuhan Yesus. Hola satetek doi martudoson laut partinaonan ni Tuhatta. Takas doi annong tabege molo tarbege angguk badar. Eli, Eli, lama sabaktani. Mari demahita sian buku ede nomor 70 sia ayat 7.